Ehi, ma ci fai te qua? Fai se qua a fare te Che ci fai te qui? Ehi, ma ci fai te qua Salta su su sta moto Salta su Ehi, se mi fa fermare Ehi, se mi fa fermare Sei Ehi Ehi, se mi fa fermare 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 Ehi, se mi fa fermare